Паян республика правительствин ларӑвӗнче ӗҫлеме пултаракан сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 35-рен пуҫласа 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятире ӗҫлекенсен йышӗн 2 процентне сусӑрсем валли ҫирӗплетмелле. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран ӳстерӗҫ. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программи ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар агломерацине кӗрекен район хуласенчи чылай автомобиль ҫулне ҫӗнетме палӑртнӑ. 920 ҫухрӑмран 2018 ҫулта 143-шне юсӗҫ. 2019 ҫулта вара тата 59 ҫухрӑмне ҫӗнетмелле. Ун валли 1 миллиард та 360 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республикӑра ача-пӑча искусство шкулӗсенче пурлӑхпа техника тытӑмне улӑштарассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсеренех федераци тата республика хыснинчен субсиди уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ учрежденийӗсем музыка инструменчӗсем туянаҫҫӗ, пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.